Dopo 2 anni di pandemia siamo ritornati a viaggiare. Stavolta partiamo per Amsterdam. Nell'attesa del volo ci facciamo la seconda 0,40. Siamo pronti ad imbarcare per Amsterdam, destinazione Delft. Vai. Eccoci qua, prima notte, birretta. Buongiorno Amsterdam. Ora si va a prendere le biciclette e poi si va a mangiare qualcosina.